Saida maka ita hakarak hato'o liuhusi múzika ne'e, Minha Terra é Timor? I liuhusi múzika ida-ne'e ita hakerek liu kona-ba saida? Hakerek liu kona-ba ita-nia ema, ita-nia moris iha rai-liur oinsá. Maibé ho mós hanesan apelu ida para ema labele haluha katak maski ita iha rai-liur kleur ona, ita-nia orijen mak Timor-Leste. Ha'u kanta portugés, no ha'u kanta liu ba iha ha'u-nia parte ne'ebé ha'u halo fó fali letra ne'e tanba ha'u sente hanesan iha agora ne'e ne'e diferente ona tanba ukun rasik an ona. Uluk ami kanta ne'e ne'e tanba sei funu ne'e. Entaun, ha'u-nia maun sira kanta, sira-nia letra ne'e ne'e hanesan sira ko'alia kona-ba terus tanba obriga an sai husi Timor. Entaun, ha'u kanta hanesan liu, ha'u-nia letra ne'e sai liu ba oan sira, hodi hatudu ba sira katak maski imi moris iha rai-liur, imi labele haluha katak imi-nia orijen, imi-nia inan-aman mak Timor. Imi-nia raan ne'e ne'e Timor. Entaun, imi tenke ser hatene ida-ne'e, imi tenke ser orgullu no bangga. Maski ita Timor ne'e ne'e rai ki'ikoan ida, ita ne'e boot iha istória. Entaun, mak ida-ne'e de'it. Hakarak eduka labarik sira, loos ka lae? Loos. Ho múzika, kansaun ida-ne'e hakarak mós oinsá atu inspira, ao mesmo tempo eduka ita-nia jerasaun foun sira. Para sira respeitu nafatin, para sira orgullu nafatin. No sira mós labele haluha katak, epá, ami moris iha rai-liur, mas Timor mak ami, ne'e? Ami-nia identidade mak Timor. Liuhusi múzika ne'e hanesan ohin ida feito ona, projeta ona. I tanba saida mak ita-boot hakarak halo videoclip tenke ser mai iha Timor? Sin, instánsia ida ne'ebé maka kompleta liu tanba dook tebes, dook sira-nia lian, oinsá. Hakarak haree no sira-ne'e. Tanba ha'u hakarak hatudu ba ema katak Timor ne'e furak. Ha'u hakarak hatudu ba mundu katak Timor ne'e ne'e agora bele hamriik mesak ona. Ha'u hakarak hatudu ba mundu katak labele, tenke koñese Timor ne'e, labele ta'uk atu mai Timor. Tanba Timor ne'e ne'e hanesan bele ona simu ema, bele halo atrasaun turístika ona. Ida-ne'e mak ha'u-nia goal hodi halo be múzika O Meu Timor mós. La'ós de'it ba atu apelu timoroan sira ne'ebé iha rai-liur atu mai, não é? Atu fila fali mai, maibé mós atu hatudu ita-nia área turístika sira ne'ebé, pontu sira ne'ebé forte, hodi atrai ema sira, estranjeiru sira hodi mai vizita mós. Espero que ida-ne'e bele realiza mós. Loos. Sai artista la'ós atu sai koñesidu de'it, atu hetan popularidade, maibé sai artista ida hodi iha reputasaun ida, hodi ema bele respeitu ita, loos ka lae? I ha'u-nia luta mak ida-ne'e, ha'u hakarak fó sai ha'u-nia obra, maibé ha'u hakarak mós ema koñese ha'u, la'ós de'it nu'udar artista, maibé nu'udar ema ida ne'ebé mai ho background ida ne'ebé forte tebes. I ha'u-nia background mak ha'u sempre kaer mak ne'e Timor de'it, Timor. Ha'u-nia rai doben Timor-Leste. Furak loos, mana Dália. Mana Dália, mana, ha'u-nia em geral, ba kriasaun múzika, hanesan kantora ida ke ita, ha'u-nia além de múzika ida, ita mós kria múzika seluk ho forma ne'ebé maka tuir kontestu, situasaun reál. Ami mós hakarak hatene difikuldade ne'ebé hanesan kantora ida hasoru wainhira prodús múzika, ita hakarak atu hato'o mensajen ruma ho klaru, dala ruma iha tempu ohin loron susar ita atu hetan. I hanesan mana nia esperiénsia, saida mak ita hakarak atu fahe iha momentu ida-ne'e? É responsabilidade, sai artista ne'e ne'e hanesan ita tenke ser iha responsabilidade hodi hato'o ita-nia mensajen no ita-nia vizaun. Ha'u-nia mensajen ba joven sira-ne'e mak, of course, bele iha ambisaun hodi sai koñesidu, hodi sai populár, maibé tenke ser iha mós responsabilidade hodi hato'o mensajen ho di'ak, hodi hato'o imajen ne'ebé mak pozitivu, hodi ema bele koñese ita no respeitu ita. Ok. Ok. Saida mak ita-nia esperansa ba jerasaun joven sira Timor-Leste ne'ebé mak hakarak sai kantora? Ha'u-nia esperansa ba sira mak hanesan ne'e, kontinua nafatin hala'o sira-nia obra, labele deziste husi mehi. Kontinua nafatin, maske Timor livre ona, kontinua nafatin foti Timor nia naran ba mundu, labele ta'uk, labele moe, dehan katak ita ne'e ne'e timoroan. Ita ne'e ne'e bele rai ki'ikoan ida, mas hanesan ha'u dehan tiha ona, ita boot iha istória, tanba ita manán Liberdade ho terus, ho raan. Entaun, ita tenke ser orgullu, ne'e? Ohin loron ita iha ne'e tanba iha razaun ida, tanba ita luta maka'as. Entaun, ohin ita iha ne'e, ita bele kria ita-nia obra, ita bele kontente, mas ita labele haluha ita-nia raiz. Agora, ha'u fokus hela liu ba hakerek livru kona-ba istória husi ami-nia grupu Tata Mai La'o, livru ida-ne'e ne'e ha'u sei prosesu hakerek hela. No ha'u hakarak hanesan uza ha'u-nia imajen nu'udar figura ne'ebé ema hatene ona, loos ka lae. La'ós de'it liuhusi múzika, maibé hodi fó konta Timor nia istória, hodi eduka labarik sira, hodi kontinua hanesan alimenta ita-nia orijen ba sira, ita-nia raiz. Furak loos, mana Dália. Ha'u hanoin katak iha espasu ida-ne'e ami konsege rona buat lubuk ida husi ita, liu esperiénsia balun ne'ebé maka ita hola parte e ao mesmo tempo realiza duni iha ita-nia realidade moris. Agradese loos, mana Dália. Iha minutu ikus ne'e ami hakarak oferese mós tempu atu ita husik hela mensajen ba ouvintes no telespetadores ne'ebé mak oras ne'e akompaña hela programa Rádio Kmanek. Ha'u-nia mensajen mak, please be nice to each other. Ita ema ne'e ne'e hanesan ita moris, ita goza ona liberdade, maibé dala barak infelizmente ita tama iha rede sosiál sira-ne'e. No ita haree katak joven sira abuza uitoan liberdade hodi halo buat sira ne'ebé mak la furak. I malae ohin loron akompaña hela ita. Sira barak mak hatene hela Tetun. Entaun, se ita hakarak ema respeitu ita, ita mós tenke ser hatene respeitu ema. Mak ida-ne'e de'it. Ha'u hakarak de'it hanesan ita halo buat ida, ema hotu halo, tenta halo buat ruma, no kontribui ba Timor, maske ki'ikoan, mas ita tenta, loos ka lae. I ita tenke ser orgullu ida-ne'e. Ita nu'udar timoroan, ita tenke ser fó apoiu ba malu, fó forsa ba malu. I triste kuandu ita tama, ita haree mak foin daudauk agora akontese ne'e, ha'u sei la ko'alia liután kona-ba issue sira-ne'e, mas presiza, importante mak presiza respeitu malu. Mana Dália, obrigada barak loos ba ita-nia advice sira, ao mesmo tempo ita-nia mensajen furak loos ba ouvintes no telespetadores. Espera katak ida-ne'e mós ita bele tau iha prátika ba iha futuru atu ita haree katak Timor presiza ida-ne'e duni. Dala ida tan, obrigada barak ba mana Dália i boa preparasaun ba ita-nia múzika sira tuirmai ne'e. Ya. Obrigada. Dezeja mós atividade sira hotu ne'ebé sei hala'o iha Timor, buat hotu-hotu la'o di'ak, to'o remata. Amen. Susesu nafatin ba ekipa. Obrigada barak mós. Ya. Espera mós ami sei hasoru malu fila fali ho mana Dália, edisaun sira tuirmai karik ho programa ne'ebé hanesan nafatin, maibé asuntu ne'ebé karik la hanesan. Ok, di'ak, ya, di'ak sempre. Ouvintes no telespetadores, ida-ne'e mak ita-nia dada lia hamutuk ho mana Dália, oinsá ita ko'alia uitoan kona-ba nia jornada moris iha mundu múzika, i ao mesmo tempo produsaun lubuk ida, obra lubuk ida ne'ebé mak mana Dália halo, iha ne'ebé la kleur tan sei lansa mós múzika rua iha Timor-Leste, hodi hatudu mós identidade ka kultura, forma Timor-Leste nian ba mundu. Espera katak iha edisaun hirak ne'ebé maka sei tuir la'o akontese iha tempu tuirmai, bele tulun ita-boot sira hotu hodi akompaña di'ak liután múzika iha Timor-Leste, i kontestu Timor-Leste nian, ho realidade Timor-Leste nian.